Amici di Cantiamo Napoli, qui a Villa Mirabella è il momento di Nico e i suoi desideri. Ciao Nico, come stai? Ciao Lello, tutto bene, tutto bene. Un bacio per tutti gli amici di Cantiamo Napoli. È sempre un piacere avervi qua con a te e con i tuoi gioielli. Anche da parte nostra, lo sai, per te e per la famiglia Criscuolo a disposizione. Ecco la canzone che ci proponete. Allora, noi eh, l'amore amore, poi credo che è festa. Sempre festa. E la sfortuna degli amanti. Poi eh, ricordo per tutti i telespettatori che nella prossima puntata presenteremo Made in Napoli e altri tre pezzi, Lazzaro Felice, poi ci sta musica e l'altro pezzo che è un'emozione. Emozione. Allora, questo 2014 come si presenta? Alla grande, tante belle novità, a breve un nuovo CD di Nico e i suoi desideri per la prossima puntata di Cantiamo Napoli. Ciao aiù. Un appuntamento per le vostre fan? 8 marzo vi aspettiamo alla festa della donna, non mancate. Sicuramente saranno... Ex Serenella con Nico e i suoi desideri. Per il momento solo queste, poi ci saranno sicuramente altre, Sicuramente. altre, altre date. Allora è tutto con Nico e i suoi desideri, Leo Fioretti insieme alla nostra segretaria di produzione Maria Criscuolo. Vi diciamo Cantiamo Napoli! Niente te fa impressa, come a tutte le sere il tempo sta bussando, ti è venuto già a pigliare. Pare un rispetto, ma diventano più corte che sti notte insieme a te. Niente do russetto, che mi acconge di capelli che altrimenti tuo marito può capire. Non dimenticare nulla, state accorto, buonanotte, ci vediamo lunedì. La gente parla e dice si amante, ma non sa, non conosce che la catena in marito. Sono convinto che per me tu sei soltanto un momento, che lo spizio che fornisce in te lenzuola e non trasere in tuo cuore. La gente dice che noi siamo amanti, perché noi non siamo mai trasuti insieme in una chiesa. E se asciamo non ci arriviamo in la stessa casa, pure la fede in coppa ride fa parlare, perché rinda porto nome che la la. La sfortuna degli amanti è per tutte quante la stessa, tale e quale, come a me pure per te. Ma se ti incontrava prima, forse non mi accontentava solo in ora per te. La gente parla e dice siamo amanti, ma non sa, non conosce che la catena in marito. Sono convinto che per me tu sei soltanto un momento, che lo spizio che fornisce in te lenzuola e non trasere in tuo cuore. La gente dice che noi siamo amanti, perché noi non siamo mai trasuti insieme in una chiesa. E se asciamo non ci arriviamo in la stessa casa, pure la fede in coppa ride fa parlare, perché rinda porto nome. No, non la sanno la verità, fanno parlare, tanti conosco a te e tu conosci a me, ma che rispondi a fa, tu non ti appiccica. La gente parla e dice siamo amanti, perché noi non siamo mai trasuti insieme in una chiesa. E se asciamo non ci arriviamo in la stessa casa, pure la fede in coppa ride fa parlare, perché rinda porto nome che.